Matrixi telge, haakristi kerde. A mida meile? Tahate mult saada mingi kolm tilka verdve? Ha, mingi perse, kaks rida bemme on sama palju väärt nagu üks rida herneid ja katkised terved. Materia on kerge, tuul puhub ära selle pette kujutelme. Liiva uhub merre, teadvus on vahend, millega me saame luua reaalsuse palet. Kui südames on tahet, ta kambrid on neljadimensiooniline magnet, mis tähe tolmu ligi tõmbab osakeste vahelt. Aatomite sees keerlevad mustad augud ja tasakaalu hoidmiseks on väiksed paugud. Rauhoidu ja lase oleval olla, liiga palju torkida saad koleda morda. Ha! On ainult üks tõeline konstant, nüüd moment hetke kõik muu on korraks ainult. Kui oleks vaid nii, et ära ka nii, ma näitan sulle kuidas lüüa väravaid siin. Brau! Ja kogu ruum lahvatab sarama, ei ole moose kant, vaid rahvast ma äratan. Varastan kärakat, nii kuidas jaksan, et kahjustada enda mitte ligimese maksa. Ma võin sulle maksta, kui sa oled selline, aga parem kui me jagame, see annab meile eelise. Kõigi nende ees, kes mitte kedagi ei usalda, kes põlgavad ära iga võõra ja suvaka. Tegelikkuses me käime kõik samas suunas, kus on võitlusest vabanemine võitluse tuumas. Seadus on kõik suse juura, olukord ei muutu, kui sa suhtumist ei muuda. Pilt on selge, pea käib ringi mööda maatriksi telge, haakristi keerde. A mida teile? Tahate mult saada mingi kolm tilka verdve? Ha, mingi perse, kaks rida bemme on sama palju väärt nagu üks rida herneid ja katkised terved. Materia on kerge, tuul puhub ära selle pette kujutelme, liiva uhub merre. Iga kivi, iga jõgi, iga mägi on elus organism, mille läbi voolab vägi. Kõikides su keharakkudes on teadvus, see pole mingi mõte, mida hoiad oma peal. Uus mõistus ei arenenud evolutsiooniga, vaid elu pandi liikuma ühe emotsiooniga. Kui su jaoks on see füüsiline harrastus, siis sa ei teagi, mis on tõeline armastus. Ela tunne rõõmu, iga hetk nagu annaks ema sulle kõõlu. Kõik ju möödub, nii et ära ole löödud, kui viimane kävi juba hõõgub ja päev jälle ööks on pöördun. Meil pole vaja karta, see pole Babylonia ega Sparta, vaid maapõue Shambhala Agartha. Panin kirja ühe tantra, ei taha saada palka, tähtis pole mina vaid see mantra. Pilt on selge, pea käib ringi mööda maatriksi telge, haakristi keerde. A mida teile? Tahate mult saada mingi kolm tilka verdve? Ha, mingi perse, kaks rida bemme on sama palju väärt nagu üks rida herneid ja katkised terved. Materia on kerge, tuul puhub ära selle pette kujutelge.